Ürmetli vatandaşlarım! Çoq beklenilgen Qırımda yaşa altı yumoristik şou-programmasına er kesni davet etem. Martnıñ beşinci ve altıncı künleri Sarabuz banket zalında keçirilecek. Men eminim, pek meraqlı, pek şeñ olacaq. Fırsatnı qaçırmañız, keliñiz, er kezni bekleymiz! Selâm aleykum, dostlar! Pâtogo i şestogo marta v banketnom zale Sarabuz v devetnadtsat nol nol proydet zamечательное krımskotatarskoye yumoristiçeskoye şou Qırımda yaşa şest. Davayte vmeste okunemsâ v atmosferu otliçnogo nastroyeniya, yumora, a takje prekrasnoy krımskotatarskoy muzıki. Ya тоже budu tam, prihodite i vı! Selâm aleykum, cemaat! Крымскотатарские артисты не всегда песни поют, они иногда шурупы закручивают. Но пятого-шестого марта, иншалла, в Сарабузе будем петь, танцевать и веселиться. Qırımda yaşa altı! Men baracam. Men de baracam. Ebet. Biz epimiz baracaqmız. Martnıñ beş-altı künleri Sarabuz restoranında Qırımda yaşa altı şousında epiñizni bekleymiz. Qırımda yaşa altı! Mına, altı.